Pāramittājālasuttaṃ. পরিমিত্রজাল সূত্রটি পাঠ বা শ্রবণ করিয়া সত্যক্রিয়া করিলে অপ্রমেয় ত্রিরত্নের প্রভাবে সকল দেবগণ সহ যক্ষগণের সহযোগিতায় সর্বদাই ভয় উপদ্রব থেকে সুরক্ষা পাওয়া যায়। Pāramittājālasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena brahmena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadisena yakkhena aggidisena yakkhena dakkhiṇadisena yakkhena nerattidisena yakkhena pacchimadisena yakkhena vāyabbadisena yakkhena uttaradisena yakkhena īsānadisena yakkhena samuddadisena yakkhena ākāsadisena yakkhena bhūmidisena yakkhena appameyyo buddho appameyyo dhammo appameyyo saṅgho bhayassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yattha yattha apādako yattha yattha dipādā yattha yattha catuppado yattha yattha bahuppado padāndhaṃ uruandhaṃ cakkhuandhaṃ mukhāndhaṃ jivhāndhaṃ. Namo buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa. Sakalalokadhātu mātāpitubuddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitudhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakalalokadhātu mātāpitusaṅgharakkhaṇaṃ kataṃ. Rattiṃ vā divā vā sadā taṃ rakkhantu devatā. Sabbadevatāya imassa parimittajālassa tejena imasmiṃ appakaṭasarīre ye keci upaddavānubhāvena tejena imasmiṃ loke imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ pabbate imasmiṃ